Aruba y Corsou ta forma parti di e rais di autor Julian Ignacio. Su mama ta di Corsou y su tata ta di Aruba. Como autor, Ignacio a publica su prome buki na aña 2018. E buki titula Kus, esta Sunchi. Ta toca e tema di un relacion entre e tata y su yiu homber. Mi prome buki Kus, of na papiamento Sunchi, ta un relato intensivo entre un tata y su yiu homber. Un tata divorcia ta cuida su yiu na cama di hospital y ta pidi su yiu pa pordon'e pa a bandona e famia. Mi mes a pasa den un separacion y tabata kier laga mi yiunan mira un tiki di mi mundo interno di ami como tata. Na 2023, e buki Goudjakhals a sali riba mercado y a resulta di ta un novela completamente diferente cu tin di haber cu stranheronan. Un sentimento di unidad y diversidad. Cu mundo ta un lugar infinitamente rico y diverso y cu semper tabata asina caba, e ta colorido y multifocal. Un mezcla di e voznan di migrantenan Antiano, Hulandes y otro partenan di mundo. Si bo wak e historia di Aruba, practicamente tur Arubiano ta migrante. Den tur historia di famia tin hende cu a laga nan lugar di nacimiento pa diferente motibo y nan a busca nan felicidad na otro lugar. Politica y media tin e tendencia pa pone inmigrante of e refugiado manera un problema, un menasa. Pero nan ta hende manera abo y ami, individuonan cu un cara y un historia di bida propio. Hende cu ta reinventa nan mes na lugar unda nan raisnan no ta. Mi ta mira esaki como un acto di gran corahe. Mi tata, cu su 20 aña, na inicio di añanan 60, a bay Hulanda cu un beurs di trabou for di gobierno di Aruba. E ta keda na Hulanda pa amor. Mi tata a cuminsa un famia na Hulanda 7000 kilometer leu di su mama. Y su mama, mi wela na Dakota, a sufri hopi durante su bida door di e decision ey. Mi tata y mi wela tabata atrapa den un situacion dificil di amor familiar, di culpa y di a sinti falta di otro. Esaki ta loke mi kier a mustra den Radio Gaga, ultimo parti di mi buki cu a tuma lugar na Aruba. Ik ben hier, ik blijf hier, ik ga niet meer weg. Pa conmemora e lansamento di e buki, a crea un evento yama Goudjakhals Songs of Freedom, un festival di protesta caminda varios artista por encontra y comparti historianan di migrante, poesia, Ik ben bijzonder omdat ik het oog van de hond ben. En omdat uit mij de walvissen en de dolfijnen voortkwamen. Teatro, No tin ningun pa igual'é. O baranka ta hopi duru i niun hende no por push'é. Bo baranka ta hopi duru i niun hende no por push'é. Dansa y musica en bibo. Na juli, gobierno Hulandes a cay door di medidanan cu ta limita e fluho di migrantenan. E festival di protesta aki na Vondelbunker, memey di Amsterdam, ta un declaracion artistico contra e manera cu ta pone migrantenan manera un tipo di menasa. Manera cu nan ta estranhero cu no ta bonbini na Hulanda pa motibo cu nan ta bisa cu Hulanda ta yen. Nos ta celebra imigrante cu nos mes ta. Esey ta juist e punto. Ami ta aki pasobra nos ta existi hunto. Tur hende ta di mundo, mundo ta di tur hende. Por haya ambos buki esta Kus y Goudjakhals na Biblioteca Nacional di Aruba. Hunto cu Team Telearuba na Hulanda, ami ta Aldrich Warderman pa Telenoticia.